بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай дӀадаханчу дарсехьа дийцар, тӀавафах лаьцна дийцар вай, цул тӀаьхьа саӀйах лаьцна дийцар вай. Тахана вай дуьйцур дерг хӀун ду? Хьаж дан дӀадуьйлуш долу де ду-кх вай хӀара. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Хьо таматтуӀ дихкина, Макка чу а веана, хьайн Ӏумрат дина, юха Ӏумрат дина а ваьлла, хьайн мешалерган я корта дӀабошучо корта дӀа а бешна, и болх бина ваьллачул тӀаьхьа Макка Ӏаш ма варий? БархӀолла де. БархӀолла де Зулхьиджа. Зулхьиджа беттан бархӀолла де кхаччалц. ТаматтуӀ дихкинарг иштта Ӏаш вара, шен бедарш ваьхьна. Хьаж дихкина веанарг, иза шен тӀедоьгӀна хьаж долуша, хьаж дехка веанарг, хьаж, Ӏумрат цхьаьна дехкаш веанарг, ифрад дихкинарг, къиран дехкаш веанарг, уьш шаьшшинна хьаж деш, хьаж дӀо Мединатехь дуьйна хьавогӀуша, шаьшшинна ниет дина чу а веана, шаьшшинна тӀаваф къудум дина, цул тӀаьхьа шаьшшинна саӀй дина, аьтто болчо. Ӏаш вара уьш. БархӀолла де тӀекхеча, Зулхьиджа бархӀолла де, йовму тарвия олу цунах. Оцу дийнахьа Мина дӀавахар суннат ду. Суннат ду бохург ду, хьуна дича ял ю, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дан а дина, аьтту берг цига вахар суннат ду цунна. Цига дӀагӀур ду вай. Хьо цига вахаза виснехь бохург ду, цхьана агӀор хьо воьдуш волу тоба елахь, хьо воьдуш волу, хьуна хьалабевллаш, цига боьлхуш бацахь, цига нислуш дацахь, наггахь хуьлу цига адам дукха долуша, боьлхуш лаьтташехь, иссолу дийнахь Ӏарафате дӀабоьлхуша хуьлу. Иштта хьал далахьа, хьан хьаж галдолуш дац хьуна. Далахьа суннат дуьсу хьан. Цундела ма-хуьллу, суннат дан хьажа веза. Оцу дийнахьа вай цига дӀадоьлху, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, бархӀоллачу дийнахьа, хьо волчу гостиница чохьа, таматтуӀ дихкинарш барий, цара шайн дугӀар тӀедугӀур ду, а ифради, къиран дихкина берш-м шайн ихьрам дугӀар тӀехь ма буй, уьш хьаж чуьра арабевлла а бац. Ло Мединехь дуьйна дӀадихкина ду церан, Мединехь дуьйна а дихкина ду церан хьаж. Амма Ӏумрат динарша хӀинца дугӀар тӀе а доьгӀна керла ниет дийр ду цара. Ӏумрат динарг бохург ду, таматтуӀ дихкина хилларш барий уьш. Цара шайн дугӀар тӀе а доьгӀна, шайн чохь Ӏаш шера, «لبيك اللهم حجا», аьлла, шаверг Мина охьагӀур ву-кх. Ифрад дихкинарг, къиран дихкинарг уьш а дӀагӀур бу, шаберш а малх хьалабаьллачул тӀаьхьа вай цига дӀадоьлху. Мина дӀадаханчул тӀаьхьа хӀун до вай? Мина дӀадахана, бархӀолла дийнахь ду-кх иза, бархӀолла дийнахь Зулхьиджа. Цига дӀадахча цигахьа шен-шен хенахь деш, дац а деш, ламазаш дийр ду. Делкъа хан тӀекхочур ю, делкъа ламаз дац деш шен хенахь дийр ду. ДӀа хьа а туттар дац. Малхбуза ламаз тӀекхочур ду, ши ракаӀат малхбуза ламаз дийр ду, цигахьа дац деш дийр ду цо. Юха цул тӀаьхьа маьркӀаж дийр ду цо, пхьуьйра дийр ду цо. Цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз, иссолу дийнахь, Ӏарафат дийнахьа, Ӏуьйра ламаз а оцу Минахь дой, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа Ӏарафате дӀагӀур бу уьш. Цигахь оцу Минахь ламазаш дац дарах лаьцна. Дац дарах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дац хӀунда дина уьш цигахь? Ӏеламнехан къовсамаш бу цигахь. Кхаа декъе. Кхаа декъе бекъабелла Ӏеламнах цигахь. Дац дина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца вайн массарна хаа дезарг ду, пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакарс, Ӏумарс цара дечу хенахь массара цара дац деш диний. Дац деш ламаз дина цара. Минахьа, вай ма-аллара, дац деш шен-шен хенахь дийр ду дуьхьал, бархӀолла дийнахь, йовму тарвия. Ӏарафат дийнахьа дац дийр ду, тӀетӀузар ду. Делкъа ламаз кхузахьа, хьан Ӏуьйра ламаз ду, дӀа ма воьду хьо. Ӏарафат дӀа ма вахана цигахь делкъа ламаз хан ма хилахь, делкъачун тӀе малхбуза тӀе а узуш, дац деш, шиш ракаӀат, делкъа ламаз шиъ ракаӀат, малхбуза ламаз шиъ ракаӀат дийр ду. Цул тӀаьхьа маьркӀаж малх чу буззалц Ӏарафате Ӏо, малх чу ма буьззинехьа, маьркӀаж ламаз Муздалифехь дийр ду олу, дӀатотта пхьуьйрачун тӀе. Муздалифа дӀа ма кхаьчча цигахьа, пхьуьйрачун царна маьркӀажа а до ахь, юха пхьуьйра дийр ду ахь. Пхьуьйраниг дац деш, маьркӀажам дац луш дац. ХӀинца Минахь деш дерг, и Муздалифатехь деш дерг, Ӏарафатехь деш дерг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дац деш диний а дина, Абу Бакрас диний а дина, Ӏумарс а дина. Делахь а Ӏеламнаха хӀун боху? И дацдар бахьана хӀун дара церан? ХӀун дара? ХӀунда дина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дацдар? Эс метте Ӏеламнаха кхо мазхӀаб ду цигахь. Цхьацца дуьххьале мазхӀабо хӀун боху? Дац дина Ӏиллату аль-жамӀи ва такъсир, дацдара тӀетӀузар цунна Ӏиллат хӀун ю? Цунна бахьана хӀун дара аьлча, сафар, мусафир волу дела иза. Ша мусафир волу дела, дац дина цо и боху. Мусафир вацахьара, кхочушдийр дара цо боху маьӀна ду цуьнан иза. Цундела хьо Макка хьавеанехьа, хьо хьалхе хьавар нисло-кх цигахь, ахь доккхуш дукхахболу Ӏеламнаха ма-аллара, кхо де бен, кхаа дийнал сов ахь цигахь доккхуш делахь, чу вогӀу де, ара волу де лоруш дац цигахь, чу вогӀу де, ара волу де лоруш дац, чохь дерг кхаа дийнал хьо сов доккхуш валахьа, дукхахболу Ӏеламнаха хьо мусафир волчуьра дӀаволу ма аьлли, хьан хеннахь дан деза аьлла цара. Цундела цхьацца болу ШафиӀи мазхӀабехь берш, цхьацца болу мазхӀабехь болчара хӀун боху, пайхамар мусафир волу дела дац дина ду, вай мусафирш ца хуьлу, Макка охӀло валахь, я тӀебаьхкина нах мусафир вай дацахьа, кхаа дийнахь сов Ӏаш валахьа, цара дац дийр дац. ТӀетӀаузур дац. Ша ма-дарра дийр ду, ша диъ ракаӀат деш, ша шен-шен хеннахь деш. Иштта аьлла мазхӀаб ду шуна. Иштта наха ламаз деш хилча цхьацца болчара иза мегаш дац, бидӀат ду бохуш цхьацца къамелаш хуьлу. Дац, иштта мазхӀаб ду, баккха Ӏеламнаха аьлла ду шуна иза. ШолгӀа мазхӀаба дацдар бахьана хӀун дара аьлча, сафар яц боху цара. Хьо некъашхо хилар, и дац цигахь бахьана боху дацдар. Иза Ӏилла ан-нусук ю боху, аса Ӏибадатан юкъа догӀуш ду и боху. Ӏибадат иштта дац деш ду, хьо мусафир валахь, вацахь, Макка охӀла валахь, тӀевеаниг валахь, массара а дац деш ду, аса Ӏибадат юкъера, аса хьаж, Ӏумрат юкъера, аса хьажи белхашех болх бу и боху, нусук ю и боху цара. Цундела пайхамар дацдина, Абу Бакрас дацдина, Ӏусман, ой, цо дацдина, Ӏумарс дацдина. Вай цхьамма хаа деза, Ӏусман дуьххьара хьахийна долу Ӏеламнех аца мазхӀаб тӀехь Ӏусман ибн Ӏаффан хиларна, цо кхочушдина меттигаш бу хьуна, Макка волчу ша мусафир вац аьлла. Цо кхоччуш ламазаш дина меттигаш бу шуна. Цу асхьабаш юкъахь дуьйна къовсам хилла цигахь. Ӏабдуллах ибн МасӀуд, кхиберш реза боцчохь. Иштта хьал хьадогӀуш дуй. ХӀара шолгӀа мазхӀаба, хӀара, вай ма-аллара, Ӏибадат юкъа догӀуш, нусук ду и, цундела дацдина ду и, цундела мусафир валахь, вацахь, массара дацдар деза аьлла мазхӀаб ду. ШафиӀи мазхӀабехь иштта къовла важхӀ а ю. Иштта агӀо а ю ШафиӀи мазхӀабехь. ТӀаккха чӀогӀа дерг, асахь дерг, дуьххьарлерниг ду цига. КхозлагӀа бахьана хӀун ду? КхозлагӀчара хӀун аьлла? И цо дацдина, хӀара хӀунда дуьйцуш ду шадерг а? Эцу хьаж дечу хенахь къовсамаш цигахь хуьлу дела. И къовсамаш хила ца безий, вайна хаийта. Иштта аьллаш буй вайна хаийта. КхозлагӀа, лил хьаджа, хьашт долу дела, дацдина боху иза. Дац а, тӀетӀауза а. Хьашт долахь дац а дийр ду, тӀетӀаузур дӀа а тотар ду, хьаж деш хала хуьлу дела цигахь лела. Иштта аьлла Ӏеламнах болуш бу. Доцца аьлча, муха хилла, и мазхӀаб хьаэцахь, важа мазхӀаб хьаэцахь, хӀара вукхарна луьйр вац, важа вукхарна луьйр вац, иштта аьллаш, сахьабаш юкъе дуьйна къовсам болуш хьадеана ду шуна. Делахь жоп луш вай волчунна уггар герга хеташ дерг, массара цхьа меттехьа дацдина дӀадахийта дара, хӀунда аьлча иза кхузахь болу Ӏеламнах массара а цара фатва луш дерг, кхузахь лаьтташ дерг иза ду. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу заман чохь цара хӀун боху? Макка верг, мусафир верг, воцург ша верг ма хилла пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигахь деана дац боху цара, цхьацца болчара дац деш, вукхара дац деш, пайхамарца тӀаьхьа массара дац деш. ТӀетӀаузуш дӀа ламаз динера цара боху. Иза мазхӀаба нийсонан герго хила там бу, кхидерш герга дац боху дац, хӀара дукхо герга хила там бу. Валлаху аӀлам. Минахьа ламаш дийр ду элира вай. Дац деш, ворхӀалгӀа дийнахь, бархӀалгӀа дийнахь дац деш, шен-шен хенахь деш, ша пхи ламаз дийр ду вай цига. Ӏуьйра ламаз, бархӀалгӀа дийнахь Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьала ма баьллехь дӀагӀур ду вай, тӀаккха цигахь делкъий, малхбузий, маьркӀажий, пхьуьйрий дийр ду вай, юха Ӏуьйра ламаз дийр ду вай, иссолгӀа дийнахь. И ламаш дац деш, шен-шен хенахь деш дийр ду вай. Дуьххьара дийнахь дац дийр ду, шен-шен хенахь дийр ду, тӀетӀаузар дац. Пайхамар ца веза, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Ӏарафате дӀагӀур ву. Ӏарафате, Ӏуьйра малх хьалабаьллачул тӀаьхьа Ӏарафате дӀавоьду хьо. Ӏарафате дӀа ма кхаьччахьа, Ӏарафате латтаро хьо, Ӏарафат олуш меттиг ю, аре ю шуна иза. ДӀо цхьа лам бац шуна цигахь леха везаш. Цу лам лехарца дӀа а боьлхий нах, цигахь малх хуьлу, солнечный удар хуьлий, эгий, юха больница шу дӀатекха, схьатекха, воккха сингаттамаш хир бу, цига дӀа ма гӀерташ, цхьа а гӀерта везаш вац. Хьо автобус тӀехь хьо латта везачу хьа а вало, охьавоссуш ву хьо. 20 километр. Йоккха доккха ара ю иза. Оцу меттехь цигахь Ӏарафат лам тӀехь латта веза бохург дац хьуна. Хьалха хенан Ӏийр ву, хьалха вижина Ӏийр ву, хьалха ирагӀуттур ву, и бохург ду, оцу заман чохь малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, малх чу буззалца, оцу Ӏарафатехь хила везаш ву-кх хьо. Хьайн доӀанаш деш, хьайн Ӏибадат деш, хьайн Дела хьехош. И Ӏалаш йолуш Ӏарафат дӀагӀур ду. Ӏарафат дӀа ма даханехь, делкъамаз хан хуьлу. Делкъамаз хан ма хиллехь, вай хӀун дийр ду? Делкъамазана дац, цигахь хутба дийр ду имамо. Хьалха. Хутба хьалха а ду, нагахь тӀаьхьа до цигахь, цхьа а башхалла яц, хезаш хуьлу, ца хезаш хуьлу. Хутба дийр ду. И хутба дӀадаьллачул тӀаьхьа делкъамаз до, малхбузениг цу тӀаьхьа тӀе а озадеш. Делкъаниг шиъ ракат, малхбузениг шиъ ракат. Ӏелам наха хӀунда аьлла, тӀе озадо, хьайн ламаз дина воло, хьайн шорта доӀанаш дан хан хилийта аьлла. Цигахь Дела хьехор ву: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير», аьлла долу. Иза, и зикар дуккха деза долу зикрашех ду иза. И дийнахь, и Ӏарафат дийнахь санна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла лайша жоьжахатех кӀелхьара бохуш цхьа а де дац аьлла, Ӏайшатагара деана хьадис ду, радияллаху Ӏанха. ТӀаккха оцу дийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла герга вогӀу аьлла меттиг бу, шен лайшна, оцу Ӏарафат дийнахь болчу нахана герга вогӀу аьлла. «يباهي بهم الملائكة», маликаш хьалха дозалла ду цо. Хьовсийша, дӀахьовсийша цаьрга бохуш, сан лайш бу уьш бохуш, АллахӀ дозалла деш долу де ду иза. Оцу дийнахь доӀанаш дан, дийнахь доӀанаш жоп луш ду. Оцу дийнахь санна, наха жоьжахатех АллахӀ кӀелхьара бохуш де дац шуна аьлла. ТӀаккха оцу Ӏарафатехь малх чу буззалц доӀанаш дийр ду. Оцу Ӏарафатехь, ма-аллара, ламазаш дан а дина, делкъан чу цхьа малхбузениг тӀе а оьзна, дийр ду. Шен-шен хенахь деш верг вуй, дуьххьара мазхӀаб хьаэцна. Шен дац а ца деш, шен-шен хенахь деш болчаьрга хӀума эр дац, эцерниг ламаз нийса ду, важа а нийса ду. Иштта Ӏелам наха аьлла бу. Ӏелам наха къовсам, къинхетам бу олу. ТӀаккха маьркӀажа хан хуьлу вай Ӏарафат дийнахь. МаьркӀажа хан ма-хиллехь, вай хӀун до? МаьркӀажа ламаза пхьуьйрачунна тӀе дӀа а тоттий, Муздалифе охьадоьлху вай. ТӀаккха мел хан ю яккха езаш ерг Ӏарафатехь аьлча, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, малх чу буззалц, и хан ю яккха езаш ерг, уггар еза хан ю иза. ТӀаккха кхачаме маца ю? Мел барамехь Ӏан веза? Дийнна Ӏан веза со, дийнна ца Ӏийча сан Ӏарафат кхочуш хир дац. ХӀан-хӀа. БӀаьрг нахара тухучу заман чохь хьо Ӏарафат тӀе ваьллехь, кхачаме ду боху цара. Хьо и малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, малх чу буза лела хан ю оцу юкъахь, бӀаьрг нахара тухучу заман чохь цу метте кхаьчча тӀехь ихна хьо цига. Иза кхачаме ду. Делахь а, малх чу бизчий бен цига дӀаваха йиш яц хьан. Хьо тӀаьхьа висина волуш сахьаби хилла-кх, говр хаьхкина веана хилла-кх, и тӀаьхьа висина массарна Ӏаржъелча иштта кхаьчна хилла иза. Кхочуш хуьлуш, кхочуш хуьлуш шен. Маца хуьлу кхочуш? Со тӀаьхьа висина-кх, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа буьйсанна бен ца ваьлла-кх со, Ӏуьйра ламаз 10-гӀа де дуй, 9-гӀа де Ӏарафат де ду, кхана Ӏуьйра ламаз хан хилли со цига кхачахь, малх хьалабале со цига кхачахь, и сан кхочуш хир ду. Сан бехказло йолуш иштта хилла иза. Амма дӀа а теттина Ӏан мегар дац иза. Ял гӀур ю цунна. ТӀаккха со хьалха дӀавахахь хӀун дан деза? Со цига, вай элира, цхьаьна бӀаьрг нахара тухучу заман чохь Ӏийча, кхачаме ду аьлча. Кхачаме ду, Ӏарафат рукн ма ю, Ӏарафат дин цигахь латтар рукн ю. «الحج عرفة», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьаж, и Ӏарафат ду шуна ша дерг аьлла. Уггар йоккха рукнех рукн ю иза. И ца кхочуш ца хилча, хьаж кхочуш хуьлуш дац, Ӏарафате хьо ца хилча. ТӀаккха хьалхе дӀавахана-кх цхьаъ. Малх хьа а веана, малх чу буззалц дӀавахана-кх. Хьаж кхочуш хир ду цунна, дӀа уьстагӀ бен безар бу цунна. УьстагӀ бен бу цо, я ялсаг узар ву цо, я кхаа ден марха кхобур ду цо, гӀуда дужур ду цо, хьалхе дӀагӀахь иза. Амма тӀаьхьа виснарг, вай ма-аллара, малх Ӏуьйра ламаз хан хилли буьйсанна кхачахь, цига кхачахь, цига тӀехвалахь, цунна кхочуш хир ду цунна, шен хьашт долуш и виснехь, цо хӀума уьстагӀ хӀума бен безар бац цунна. Иштта Ӏарафатехь лаьцнарг хӀара дара. Цул тӀаьхьа хӀун до вай? МаьркӀажа ламаз хан хилла, хьо Ӏарафатехь волуш. МаьркӀажаниг дӀатетта вай ламаз пхьуьйрачунна тӀе. ДӀа а тоттий, миллиш Муздалифа охьадоьлху. Вай автобусаш хуьлу цига иштта. Массо а метте дӀавуьгуш, дӀавостуш, ахь сагатдан оьшуш хӀума дац цигахь. Муздалифе дӀадоьлху, Муздалифе дӀакхаьчча хӀун до вай? ДӀа ма кхаьчча, вай дӀакхачийна вай лелла долий, цигахь пхьуьйра ламаз хан хуьлу. ТӀаккха дуьххьара хьан маьркӀажа ламаз дой, пхьуьйра ламаз хан ма хилла. Хьайн кхо ракаӀат цунна царний тӀе уза дой, тӀеоза даьлча хӀун ду, маьркӀажниг ду-кх дӀатеттина пхьуьйрачунна тӀе. Цунна царна пхьуьйра ламаз дой, пхьуьйра ламаз дастачо дастийр ду, дийна дечо дийна дийр ду. Хьайн ламаз дой, паргӀатволахь. И ламаз Ӏарафатехь дан мегий? Хуьлу автобус тӀехь юьйш хуьлу, буьйсанна юккъехь бен дӀа ца буьгуш а хуьлу, иштта нисло цигахь. Цундела, и суна дӀатеттича, суна цигахь даха со кхуьур вац аьлла хетахь, я цигахь хала хир ду аьлла хетахь, маьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏарафатехь маьркӀажа а дина, цунна пхьуьйниг хьан тӀе а оьцу, шиъ дан йиш йолуш ду шуна. Сан галдаьлла ма дац, делахь суннат дӀатеттар ду-кх, суннат дуьсу-кх хьох. Амма ламаз хьан кхочуш хуьлу, хьаж хьан кхочуш хуьлу, цигахь галдаьлла ма дац. Муздалифе дӀадахна вай. Цигахь ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз даллалц дӀавуьжур ву буьйсанна. Эрна аре меттиг ю иза, Муздалифа олуш меттиг, эрна аре меттиг ю иза. Аса дийнахь эцна дӀа а буьйши, тӀаккха Ӏуьйра ламаз ма дина, Ӏуьйра ламаз дой, Ӏуьйра ламаз ма дина, доӀа дой, тӀаккха Мина охьагӀур ву-кх цигара. И буьйса цигахь яккха езаш, дуккха йолу буьйса цигахь яккха езаш ю-кх. ТӀаккха гӀийланаш, зударий, и санна болчарна Пайхамар, Ӏалайхиссалату, буьйса яра, Муздалифахь буьйса, ах тӀех ма яьллехь дӀабаха магийна. Ах тӀех яьлча бохург ду, маьркӀажа ламаз хан хиллачо, маьркӀажний, Ӏуьйра ламазний юкъахь хан, ахь шина декъе яккхича, ах даккха дехьадаьллачул тӀаьхьа дӀаваха йиш йолуш ву хьо. Иштта ах буьйса, ах тӀех яьллачул тӀаьхьа, тӀаккха муьлш зударий, баккхий нахий, гӀийла берший, цхьа хьашт дерший, цхьаьнга хьовсуш, цхьа болх цигахь хуьлу, хьаж деш хьалаваьлла, кхидерг, цхьана дӀавига вийш, цхьа лор хуьлу, кхидерг, хьашт долу нахий, хьогара хьалха пайхамар заманчохь бежнаш уьстагӀий дахкуш баьхкинарш, уьстагӀашка хьовсуш берший, цигахь хьакха, урс хьакхий, шайца хьан дахкуш ма хилий цаьрга. ЖаӀу валахь кхин верг валахь, и санна болчу нахана дӀабаха магийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйса тӀех яьллачул тӀаьхьа. Кхин хьалха ца магийна, бес тӀех яьллалц бен. А тахана заманчохь вай кхузахь дукха нах цигахь хилар бахьана долуш, цигахь хьо дӀакхочу, хьо Муздалифа дӀакхаьчча, латӀа дӀатаӀа меттиг йолчу, оккхул адам долу, цигахь къаьхьа дан долчу меттехь, буьйса тӀех яьлча, Ӏелам нах фатаваш ду шуна, иштта меттиг хала далахь, буьйса тӀех яьллачул тӀаьхьа наха жим-жим меттиг яслур йолуш, паргӀат бевр болуш, дӀабаха магийна ду. Делахь а, ма хуьллу, Ӏуьйре хиллалц саца хьажар иза суннат дерг ду, дика дерг ду, ма хуьллу хьажа везаш а ву. Юха Ӏуьйра ламаз хан хилла, хьо Муздалифа тӀехь волуш. ТӀаккха хӀун до ахь? Ӏуьйра ламаз хан ма хиллехь, хьан Ӏуьйра ламаз дой, хьайн доӀа дой, хьо Мина охьавоьду. Мина охьавоьдий, Минахь кхо тӀулг бу лаьтташ. Цхьаъ, шиъ, кхоъ. Кхо тӀулг бу уьш. Хьо Мина махка хьавогӀучу хенахь дуьххьара тӀулг тӀе кхочу, цул тӀех волу. ШолгӀа тӀулг тӀе кхочу, цул тӀех волу, кхозлагӀа болу тӀулг тӀе нислур ву хьо и. Ӏакъабатул Кубра олу цунна, боккха болу тӀулг лоруш бу иза. Иза Маккан герга бу иза, Минана уггар генахь берг хуьлуш бу иза. Хьо Муздалифат Мина хьа а веана, хьан палаткаш чу, хьайн тӀоьрмиг, бег, хӀуманиг охьа а кхоьссина, хьан меттиг мичахь хуьлу хьажийна, цига юха вуьйш ма вуй хьо, хьан палатка ма хьаоьций, Ӏуьйранна хьалхе тӀулгаш дӀатоху воьду хьо. Цхьа тӀулг тӀехь волий, шолгӀа тӀулган тӀехь, кхозлагӀа тӀулган тӀе ма кхаьччахьа, аццана ворхӀ тӀулг тухур бу ахь дуьххьара дийнахь. Аьтту агӀор тухийла, аьрру агӀор тухийла, башхо яц цунна. Бисмиллахи, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар олуш ворхӀ тӀулг дӀа а тоьхна. Хьайна лаахь тӀаваф до дӀаваха йиш ю хьан, пайхамар суннатехь дӀавахана, но оцу заманчохь чӀогӀа хала ду иза. Важиб дац шуна аса дийнахь тӀаваф дар, тӀаваф ифада ду иза, чӀогӀа хала хуьлу цигахь, ша адам охьататтийла хуьлу цигахь. Иза дӀа, иза ца деш, хьайн ворхӀ тӀулг дӀа а тоьхна, хьайн Минахь хьа а вогӀий. Хьайн Минахь корта дӀа а бовший, гӀурба дечо шен ахча хӀума дӀа а делла, цхьа векалин гӀурба деш, гӀурба а дойтий, хьайн тӀе ихьрам дӀадоккху-кх ахь. Ихьрам хьайн тӀе дӀа а доккхий, хьайн лийча а луьйчий, хьуна тӀе хьайн духар тӀе ду, паргӀат волу-кх аса дийнахь. ТӀаккха хӀун до ахь? Цигахь буьйса йоккху ахь, цигахь буьйса яккхар а важиб ду. Минахь буьйса йоккху ахь. ШолгӀа дийнахь, дуьххьара дийнахь тӀулг дӀа а тоьхна хьавеаний хьо, корта дӀабаьшний ахь, гӀурба диний ахь, хӀадечу хӀади дӀаелий, таматтуӀ дихкинчара, къиран дихкинчара цара уьстагӀ ма бу бен берш, хӀади олу цунна, уьстагӀ бийна шен. Хьавеана дӀа а елчара, хьайн корта дӀа а бовший, хьайн духар тӀе а духий, ихьрам дӀа а доккхий, хьо паргӀат валий хьо, кхузахь буьйса а йоккхий, шолгӀа дийнахь воьду хьо тӀулгаш туху, малх. Даьла къамаца хан хиллачул тӀаьхьа, малх дехьабаьллачул тӀаьхьа. ДӀа а воьдий, оцу дийнахьа кхо тӀулг бу цигахь. Аса кхаанна тӀулгана ворхӀ-ворхӀ тӀулг тобийзар боху. Дуьххьара тӀулгана тӀе ма кхаьччахь, бисмиллахӀи, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ворхӀ дӀа ма дӀатухьа, дехьа а волий тӀулгана. Деле доӀа до ахь, хьайн луъург доьхур ду ахь, цул тӀаьхьа дӀа а воьдий, шолгӀа тӀулгана тӀе кхочур ву ахь, цигахь бисмиллахӀи, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар аьлла, тӀулг тобо ахь. Дехьа а волий, хьайн доӀа до ахь, цул тӀаьхьа кхозлагӀа тӀулгана тӀе воьду ахь, бисмиллахӀи, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, доӀа, Аллаху акбар, тӀулгаш дӀа а тухий, цигахь доӀа ца до ахь, кхозлагӀа тӀулгана тӀе. Юха а Мина хьавогӀу. Мина хьавогӀу, Мина хьа буьйса йоккхий, уже кхозлагӀа дийнахь хуьлу, кхозлагӀна хьавогӀу, юха а тӀулгаш тоха. Цигахь 21 тӀулг туху ахь. ВорхӀ, дуьххьара тӀулга тӀе ворхӀ, шолгӀачун тӀе ворхӀ, кхозлагӀчун тӀе ворхӀ. Цул тӀаьхьа Макка дӀавоьду, стаг Макка дӀавоьду, дӀавахийша ахь Макка, дӀа а вахана, хьайн тӀаваф ифада дийр ду ахь, хьайн тӀаваф дийр ду ахь. Я хьа а веана, кхин цхьа буьйса йоккхур ю ахь. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه. Шин дийнахь, ши дийнахь тӀулгаш дӀавахча, цунна цхьа хӀума дац. Кхаа дийнахь Ӏийначунна цхьа хӀума дац. Иштта дайша йолуш. Ну, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхозлагӀа дийнахь сецна. Дуьххьара дийнахь ворхӀ тӀулгий, шолгӀа дийнахь 21 тӀулгий, кхозлагӀа дийнахь 21 тӀулгий. ТӀаккха дӀавахийша ю-кх ахь. БоьалгӀа тӀулг хуьлу-кх хьайн тухуш берг. Кхин цхьа буьйса а йоккхий, Мина Ӏа а Ӏай, юха а хьа а вогӀий, хьайн 21 тӀулг дӀа а тухий, хьайн Макка охьавоьду ахь. Макка дӀаваханчул тӀаьхьа тӀаккха тӀаваф ифада до ахь. ТӀаваф муха до вай дийца ма дийцаре массаьрга. Ихьрам дӀадаьккхина а ву хьо хӀинца. Кхо де дӀадаьлла хьан, буьйса а яьккхина ахь, тӀулгаш ахь тоьхна. ТӀулгаш ахь тоьхна, тӀаваф дан дӀавоьду хьо. И тӀулгаш лаьцна жима хьахдийр ду. Ахь тӀулгаш ца тохахь, я буьйсанаш ца яхахь, хьуна тӀехь гӀуда хир ду. Хьуна хаа деза, кхаа дийнахь буьйса яккхар цигахь ваджиб ду хьуна. Ахь буьйса ца яккхахь, кхаа буьйсах цхьа буьйса ахь ца яккхахь, хьуна гӀуда хир ду хьуна. Аца кхаа дийнахь тӀулгаш деттар ваджиб ду хьуна. Аца кхаа дийнахь тӀулгаш ца деттахь, ахьа гӀуда дала деза хьуна. Цундела хьо вахалуш валахь, кхиниг вахийта мегаш дац хьуна. Хьо вахалуш волуш, кхечун тӀулгаш дӀатоха бохуш, дӀаяхийта мегаш дац хьуна. Хьо цхьа ца нисделлахь, цхьа меттахь ваха везаш хилахь, я лелалуш вацахь, я гӀалбелла миска, гӀалбелла могуш боцуш болу нах, цомгуш нах, цкъа цара шен меттара векал вина дӀатохар бу. И тӀулгаш иштта дӀатоха дан дезаш ду, цу тӀехь ледарлонаш я мегаш дац хьуна. Буьйса яккхар тӀехь ледарлонаш я мегаш дац хьуна, буьйса яккха меттиг балахь. Иштта хьайн Минахь болу хьайн гӀуллакхаш чекхдохий, хьайн тӀулгаш дӀа а тухий, хьо тӀаваф дан Макка дӀавоьду. Макка дӀа а воьдий, Маккахь тӀаваф до ахь, вай муха дан деза, вай дийца ма дийцара хьалха дарсехь. Хьайн ворхӀ куьг боккху ахь. Хьуна тӀехь, вайна тӀехь хӀинца цхьанний тӀехь догӀуш ма дац, вай тӀулгаш ма тоьхна, дуьххьара ден тӀулгаш ма тоьхна, хьан ма даьккхиний, тӀаваф деш хьайн бедарш царний хуьлу ахь. Бисмиллахи, Аллаху акбар, бисмиллахи, Аллаху акбар олий, куьг лоций, хьайн ворхӀ куьг чекхбоккху ахь. Хьайн Дела хьехош. ТӀаьххьара меттигехь Раббана атина доьшуш. Хьайн ворхӀ тӀулг дӀа, хьайн ворхӀ го баккхий. Цул тӀаьхьа макъам ИбрахӀиман тӀехь суннат, ши ракаӀат суннат ламаз дой. Цул тӀаьхьа саӀй дан гӀур ву мутаматтиӀ дихкинарг. Шен саӀй дийр ду, цу и саӀй муха дан деза вай дийцар. ДӀогара ифрад дихкинарг, къиран дихкинарг. Цу шиммо шен тӀаваф къудуми царний саӀй динехь. Цу шинна тӀаваф дичахьана ваьлла иза. ТӀаваф къудума а ца дина, саӀй цу шинна ца динехьа, тӀаккха хӀокху меттехь массара дичахьана, тӀаваф а дина, тӀаваф дича массара дичахьана саӀй дийр ду цу шиммо. ТӀаваф до ахь, и тӀаваф ца дича йиш йолуш дац хьуна. Юха саӀй до ахь, иза муха до вай дийцар. ТӀаккха тӀаваф и саӀй динчул тӀаьхьа хьо хьаж дина велла-кх, хьо паргӀат велла-кх. Хьуна тӀехь кхин цхьа а хӀума дац, ша дерг мегаш ду хьуна, хьо хьаж дечуьра араваьлла ву. Хьуна цхьа хӀума ду хьуна диснарг. Ӏадика еш йолу тӀаваф. Кхана дӀадоьлхучу хенахь, хьаж дина ваьлла хьо, хьуна ша дерг хьанал ду. Ахь тӀаваф ифада дина, ахь саӀй динчул тӀаьхьа хьуна ша дерг хьанал ду, зударий, массо а хӀума, хьан зудчуьнца Ӏан йиш йолуш ву хьо, ша дерг дан йиш йолуш ву хьо, паргӀат ву хьо. Кхана хьо дӀавоьдучу хенахь, дӀадоьлху аьлла дийнахь, ша Ӏадика еш йолу тӀаваф дийр ду, тӀавафул вадаӀ олу цунах. Иза ваджиб ду. Иза ца деш дӀаваха мегар дац цхьа. И тӀаваф дина, и тӀаваф дой, Ӏадика тӀаваф дой, хьо хьайн дӀа цӀа воьду-кх. ТӀаккха и тӀаваф дечу хенахь, вайна хаа дезарг ду, ламаз карахь хила деза, тӀаваф дечу хенахь ламаз карахь хила дезаш ду шуна. ТӀаваф ифада деш хуьлийла, тӀаваф къудум хуьлийла, Ӏадика еш долу тӀаваф хуьлийла, ламаз массеран карахь хила дезаш ду шуна. Массеран карахь хила дезаш. Ламаз карахь доцуш тӀаваф деш дац. Иза дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг ду, чӀогӀа мазхӀаб ду шуна. СаӀй дечу хенахь ламаз карахь хилар бехкам бац шуна. Ламаз карахь доцуш саӀй дан йиш йолуш ду. ТӀаккха зударша хӀун дан деза? Ламаз дан йиш йоцучул хан йогӀу зударшна. Ламаз дан йиш йоцучу хенахь хӀун дан деза зударша? Цхьаццаболу Ӏеламнаха Ӏадика еш, тӀаваф шадерг дан йиш ма ю цунна. اصنعي ما يصنع الحاج غير ألا تطوفي بالبيت, пайхамарс ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнене. Хьаж йош мел деш дерг де, тӀаваф доцург. ТӀаваф дийр дац цо, тӀаваф доцург массо а дийр ду цо, хьаж йош мел деш ду. СаӀй дийр ду цо. Хан ву ша цӀан ма елахь, собар дина, шен тӀаваф дина дӀагӀур ю. Амма цунна дӀайоьдуш йолу тоба хуьлийла иза. Уьш хӀокхунна собар деш бац-кх уьш, церан билеташ ду-кх. Цигахь хӀун дийр ду цо? Иштта меттехь хӀун хьал ду иза аьлча? Ӏеламнах цхьаццаболчара чӀогӀа чӀагӀдо иза. Цхьаццаболчара чӀагӀдо, дӀататта делахь, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу рейсаца хийца йиш елахь, хуьйцур ю цо, хӀун а дина хьожур ю иза. Хийцалуш яцахь, хӀунда аьлча, хӀунда белла уьш иштта чӀагӀ? Пайхамар чӀогӀа лийна-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнанна иштта ламаз деш яц аьлча, الحمقاء аьлла, чӀогӀа лийна иза. أحابستنا هي аьлла. Вай совцадан йоьлла и аьлла. Вай совцадан йоьлла. Пайхамар, асхьабаш, оццул дӀабоьлхуш болу нах, ша берш а, цунна ламаз деш йолу хан, цунна тӀаваф дан мегаш ца хилча, вай совцуш ду-кх цо аьлла-кх цо. Пайхамар саца реза хилла боху цигахь, делахь а цигахь и гӀуллакх дӀанисделла дӀабахана уьш цигахь. Делахь и цунна ламаз дан мегаш цунна ца хиллехьара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, саца кхаьчча-кх, أحابستنا هي аьлла бац, вай совцабеш ю и хӀинца аьлла. ЧӀогӀа халча хӀоттина хилла бац. Цундела боху цо, пайхамар, асхьабаш сойцан хилча, хьо мила ву бац а тахана, саца Ӏеламнах. Баккхий Ӏеламнах иштта баха. Оккхул чӀогӀа важный адам долу пайхамара, иза оккхул болу асхьабаш совцуш хилла-кх, цхьа зуда бахьана долуш. Иштта чӀогӀа дацахьара, совцар бацара боху цара. ТӀаккха цхьа Ибн Таймияс, кхин цхьаццаболчу Ӏеламнаха аьлларг хӀун ду, аса зудчо иштта хьал делахь цунна, кема дӀататталуш дацахь, хьататталуш дацахь, уьш дӀабоьлхуш балахь, иштта халчу хьоле нисделахь, ларлур ю иза, зудчунна хаьа лар муха бала беза. И метта беждиг цо бех дийр доцучу агӀор цо ша ларъелчахьана, шен тӀаваф дина дӀагӀур ю аьлла цара иза. ТӀаваф ифада-м собар дийр ду цо, важа тӀаваф ду, Ӏадика еш йолу тӀаваф, иштта тӀаваф дина дӀагӀур ю аьлла бац цара, тӀера дер ду цунна аьлла. Коьртаниг цигахь лууш дерг, маьждиг бех ца дар ду цигахь лууш дерг аьлла. Зудчунна хаьа ша дерг. Лекха волчу АллахӀа массеран хьажа, Ӏумрата къобал дойла, и дан атта дойла вайн. ТӀедогӀучу дарсехь цхьацца долу хаттаршна жоьпаш, цхьацца долу хаттарш нахана юкъара дукха эгаш долу хаттарш дуй, уьш дийца хьовсур ду вай. والحمد لله رب العالمين.